Kardom kar benglong bina video kelalo nonam che thang na address tum mate ilutum kar bi lamajan mate kar bi film long non an che pajan don address abang phitum alang lu tuma men le pinige labang so a video puthak long lang ingsina to tang ta video le start iglonang ilutum kar bi lamajan long non an che pajan don address tuma men ke lai khenlo kiran ingtipi jivika timungpi Rupjili lektipi Hewali teronpi Malin tisopi Lili rongparpi Serlibon bepi Mamuni bepi Ristina phangchupi Roblin kropi Mirmili rongpipi Malin ingtipi Honmili tisopi Rupsajir rongpipi Felicia teronpi nalton lahai address sang moment kolabang so address samasi shooting ke lang men nailo mati ke lang pen kolabang so address pansin nalton nani khang samdun nailo alang le tum cha pajan nalton comment box ong tokenam sini tha nalton nason ka ke karbi englong pen nonam che thang nai ektor address video halang iverite nalton fan section lo pesal subscribe non lapen like ta pig non lapen comment bang teneri pinia video kelan sikang ton lo urwang thu